sak hamia kalai tongjak nukhungo chubasu yaparika 37 risumukni tipra motha party bogirot tripura tei sonom mala tripura borok khoroknoino halkadek maromoi sak hamia o kogno khanaoi tini risumuk tipra motha party ni bwkhakri Kailash Nagar ADC village ni Riangbari tei Rani Bazar ni khoroksa takhok bogirot tripura basiba umor tei khoroksa bukhuk sonom mala tripura thamsi umor no Pramotha party ni leader Pavitra Tripura tei Kailash Nagar BC ni chairman Milon Tripura song thagi chubasu yaparika boni logio tongkha Tomal Tripura tei judaja adongrok borok sakbai thangno khorokni hamia nukhungo thangi chubasu yapari rekha hambai song sini Kailash Nagar BC andaro duita wado kaisa hingke busno kaisa Riangbari Part tei kaisa hingke Mohamaya Rani Bazar Part o duita bisingo tini oro khoroksa takhok bini belai sakhamia ek mas dore samung khaimia nogno khunjaya family cholainani belai kosto obo te khoroksa hingke Riangbari Part oro sini khoroksa bukhuk oro bo sini bukhuk belai sorir hamia sakhamia bo koek mas ongkha song sini bisingtoi song sini BC chairman Milon Tripura bobai song khorongnai sini bisingtoi je mansa song mairung hingke rangki sasuk duita family duita jaga song chubakha omo to song sini personal song rifika ro song party bai kok salajak sini NDC Saheb Devojit Tripura bono bo sahrjak khoborno bobo kok dikha subangnai te koekdin pore sini MDC babu phainai bobo bini bisingtoi chubasu khainai hinai kok rijak।